Assalamualaikum om kopisanangan do sosodopon miampai ko doho i Farizi Murinding id ai Dusun do baino ko-24 tulan ko-11, 2022. Ponorikohon Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim siniliu sebagai luguan menteri kohopod. Tulun Sabah lumansan dot ilo kaanu popoimbulai perintah dit lobi ogirot montok papatantu ekonomi kotilombus osonong. Harapan saya untuk membangkitkan ekonomi lagi sebab next year kami akan menghadapi recession. Jadi harap-harap ekonomi akan bagus lagi. Saya mengharapkan kerajaan baru akan betul-betul memberikan peluang pekerjaan kah ataupun mungkin memimpin negara ini dengan baik dan lebih baiklah dan menstabilkan ekonomi negara. Harapan saya dengan kerajaan baru ni, saya harap dapat memberikan lebih banyak peluang pekerjaan pada pendalaman serta luaran. Sebab orang pendalaman ni dia kurang pendedahan tentang pekerjaan baru. And also saya punya harapan dari segi meningkatkan ekonomi dan juga dapat memberikan bantuan lah kepada belia B40. Gabungan Rakyat Sabah GRS ningkokoton do kiguno ponuridangan perintah pisompuruan papanahon tosikap. Mantad dilo GRS mibagal pomusarahan miampai Gabungan Parti Sarawak GPS montok tumanud kumaa onu nopo koutusan di Yang di-Pertuan Agong papaharo perintah pisompuruan montok kigoroton pogun om kotoronongon do mogigion. Maya'd kopoilaan ponorikohon GRS Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, isio po nogi bayon Menteri Sabah, kiningkokoton dot ponuridangan perintah pisompuruan kiguno'd inklusif om popohompit perintah Sabah om Sarawak dit pinili'd mogigion. Kadau montok papatantu pogun koburu id timpu torikot, kogiroton politik agayo guno montok mamajamin koburuon ekonomi montok kolumaagan pogun. Naamot dilo Parti Bersatu Rakyat Sabah, PBRS, tumomboyo onu nopo'd koutuson dit owonsoi'd kopomuruanan Barisan Nasional, BN, montok monuridong perintah'd wagu. Maya'd kopoilaan id laman Facebook, kumoduo Presiden PBRS, Datuk Arthur Joseph Kurup minoboros, timpu baino nopo nga okon ko timpu'd koontok montok popoimbulai'd pisonggiwalan id tanga'd koruhang koomponon om kopomuruanan. Isio nga mokianu nogi mongoi'd solidariti id suang BN, pogiroton om lumansan pogun aanu'd moningolig mantad pioduhan politik. Naamot dilo mogigion Sabah pinopolombus sokodung kumaa tinimungan Polis Diraja Malaysia, PDRM, dit pinopotimpuun panalaban di talun-alun id pototongko pogun. Yolo di rinubah RTM id Kota Kinabalu minoboros laang montong-ontong dilo osokoyu'd pananahon montok monoguang onu nopo kaantakan, lobi no maso pasca pemilihan tagayo PRU ko-15. Setakat ini, ada bagusnya, sebab dia dapat mencegah jenayah ke apa yang, kira macam yang langkah berjaga-jaga lah. Ada juga certain tempat yang dia jadi jam kawasan tersebut. So, perlu ditengok jugalah. Perlu jugalah sebab takut ada apa-apa kes berlaku kah, takut dorang cakap ada rusuhan, jadi untuk elak begitu ngam jugalah dorang buat sekatan begitu. Sekatan jalan raya okey je pada saya sebab, apa ni, dia boleh menghalang kan kalau berlaku, apa, ketidakpuasan hati orang kan. Takut berlaku, apa ni, tunjuk perasaan ke tengah jalan apa semua, kita tak mahu benda tu berlaku. Jadi kalau ada perkara-perkara macam tak diingini, maknanya kita dah bersedia daripada awal. Pogulu dilo id boyon Polis Pogun Tan Sri Acryl Sani Abdullah Sani, maya'd kopoilaan dau pinopoilo dot panalaban id talun-alun SJR nokogirot kuasa mantad po dit ko-22 di tulan ko-11 id pototongko pogun. Laang nopo dilo nga wokon ingisaman dot PDRM mangantob karaatan maya'd koingkawason rontob omnipresence montok mamajamin kotingoligan om kotoronongon tulun. Koburuon kosusukupan kiguno tongguangon kopio id suang kopointalangan balanja pogun Sabah 2023 id pointalangon i Menteri Kousinan Pogun Datuk Seri Panglima Hajiji Noor dot suab. Pensyarah Ekonomi Fakulti Pengurusan dan Perniagaan Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Sabah, Herniza Roxanne Marcus minoboros montok popoburu sektor ngawi suai id Sabah, perintah pogun kiguno poposodia kosusukupan kopogulu id lobi osonong. Bagi saya, kalau kita hendak memajukan sektor-sektor lain, kita perlu juga fokuskan kepada jalinan infrastruktur yang di Sabah ni lah, terutamanya dari segi jalan raya, jalur lebar, air, elektrik dan sebagainya. Sebab kalau itu juga merupakan daya penarik kepada para pelabur untuk melihat kita punya jalinan infrastruktur di Sabah ni. Isio nga lumansan nogi balanja Sabah 2023 nopo nga inklusif om koponguhup dot mogigion id saalom monoguang kobolingkaangan ekonomi, lolobi no minririkot 2023 id nonggod ekonomi pomogunan pikikiro'd kotoguang koluhoyon. Kadau kopitanud miampai'd Palan Sabah Maju Jaya, sektor ekonomi mibagal pomutanaman, pomorunan, kotombuluyan nga kiguno'd tingkananon suai ko sektor balajaran om kolidasan. Yang tahun ini pun kita punya GDP telah meningkat sebanyak 1.1% dan kita berharap pada tahun hadapan kita punya proses pemulihan ini akan lebih lancar lagi dan still on track untuk pemulihan ekonomi. Kumaa'd momomoguno ngai', pogulu'd momoli-moli, tontuo' palaid pisuayan gatang. Poingkuro karalanon? Miampai'd momoguno'd aplikasi Price Catcher, kaanu ko'd mongilo'd gatang dit bobos wagu'd babarang, kaampai no nokoinon dot kadai miampai'd tosikap. 186 babarang nopili dot nulu'd kagu do monikid tadau id www.pricecatcher.kpdnhap.gov.my. Haro nogi Price Catcher id suang aplikasi mobile. Miampai id pompod nod tunturu', kaanu ko mongintong pisuayan gatang lobi'd 400 babarang, pompilian kadai dit bobos osonong om kopoilaan kopomogunaan. Kanou, paganu om pomoguno'd aplikasi Price Catcher. Pomusarahai palaid pogulu'd momoli. Porisawo gatang, pogilangai tokou kopoilaan gatang. Palajaran politik kiguno posuangon id sistem palajaran pogun montok monuduk sukod vagu kopututan do tongguangon diolo sabaagi mongungundi nokosurat. Mongogontong politik Dr. Shaharuddin Awang Ahmad minoboros, poingkuro po monuduk nopo dilo nga iyolo it au kaampai politik. Dr. Shaharuddin isio po nogi kumoduo Dekan Penyelidikan dan Inovasi Fakulti Sains Sosial Kemanusiaan Universiti Malaysia Sabah, UMS, minoboros, waya dit okito'd naantakan ontok pomilihan tagayo PRU ko-15 dit kawagu diti id nonggod 50 pihatus mantad lobi 21 riong mongungundi dit nokosurat id pototongko pogun nopo nga mongungundi sukod wagu kiumur 18 gisom 40 toun. Pengundi muda, khususnya dalam konteks PRU 15 ni, pengundi kali pertama adalah pengundi yang automatik didaftarkan di registri SPR. 18 tahun automatik jadi pengundi. Yang itu pertama. Yang kedua pula adalah pengundi baru mendaftar, tidak kira umur 18 hinggalah umur sekian-sekian. Maksudnya ada kesedaran untuk mengundi lah. Kedua-dua kelompok ini amat penting dalam konteks dinamika politik, landscape politik negeri Sabah dan juga Malaysia amnya. Saya melihat bahawa kedua-dua sumbangan undi, pemerhatian mereka sebelum membuat keputusan untuk mengundi parti-parti yang mereka pilih ini amat penting. Dan mereka ini perlu dididik. Dididik bukan dihasut. Dididik untuk mengenali bentuk ataupun pola politik matang dan bukan dihasut atau dimomokkan dengan janji-janji palsu, dengan manifesto yang di atas angin. I Dr. Shaharuddin minoboros ilo kumaa'd RTM id Kota Kinabalu. Soginumu 1,000 susumikul mantad 58 sikul tosiriba id siriba tupis pelajaran watas Kota Kinabalu minampai kempen pomorunan kotongligan maya hybrid. Kitulu Let's Be Safe, ilo kihontolon popotongko ponudukan om ponunsunudan kohompit kotongligan do susumikul id walai, sikul om posorili ginumuan. Potunud Pelajaran Pogun, Datuk Tania Jaman minoboros, kempen nopo diti nga inggisaman tosonong montok papatanom kopurimanan kumaa'd sokodung wagu, mooi torimo poposogulu'd kotinggiligan om koinsodu onu nopo't koligaganan. Mereka ini juga adalah merupakan ejen kepada kawalan keselamatan. Misalnya, mereka boleh berkongsi dengan orang-orang dewasa di rumah masing-masing. Ya, jadi kita sangat positif melihat kemungkinan keupayaan ini disebarkan dengan lebih meluas lagi kepada ahli keluarga dan masyarakat. Isio pinopoilo dilo kumaa'd RTM ontok popohimagon kempen dilo id Sekolah Kebangsaan Malawa, Kota Kinabalu. Kempen dilo pinoburu miampai toluod om pisokodungan karaja Hibiscus Oil and Gas Malaysia Limited, Polis Diraja Malaysia, PDRM, Koopisan Bomba om Manampasi'd Malaysia om Tinimungan Kotinggoligan Tulun Pogun Sabah. Suai ko kempen, pinaharo nogi kuiz kotinggoligan miampai titungkap tusin kiginumu 2,500 ringgit. Tobpinai kou, ingkaa no habar iDusun mantad Kota Kinabalu do dongotuong do baino. Pounsikou mantad doho i Farizi Murining. Assalamualaikum.